Slickachlek. Slickachlek. Dyma ni unwaith eto, amser tric a chlic. Ydych chi'n cofio? Pen. Pa sain? P. Afal. Pa sain? A. Da iawn chi. Beth yw e? Eliffant. Pa sain? E. Pwy? Tedi. Pa sain? T. Beth? Clust. Pa sain? C. Beth? Hop. Pa sain? O, da iawn. Y cyseiniau wedi cael ei gwneud yn gyflym bore yma. Yr un nesa sain heddi ydy r. Dwedwch chi ar fy ôl i. R. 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 Rocket! Dyna'r symudiad. Ydych chi'n medru gwneud y symudiad gyda fi? Rocket! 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 Pa sain? R. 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 Da iawn chi. Dwedwch y geiriau yma. Race. Rugby. Rugby. Robot. Robot. Rwber. Da iawn chi. Nawr, syllu ar y ser. Barod? Ydych chi'n barod? Dilynwch y bys. T, a, r, tar. Eto. T, a, r, tar. Da iawn chi. O, beth sydd ar y ffordd? Tar. Barod? C, a, r, car. Eto. C, a, r, car. Beth yw e? Car. Dilynwch y bys. C, a, p, cap. C, a, p, cap. Beth yw e? Cap. Barod? Et. Het. Et. Het. Beth? Het. T, a, p, tap. T, a, p, tap. Beth? Tap. Nawr te, ble mae'r bysedd? Ydy'r bysedd bach yn barod? Beth? Tar. T, a, r. Car. C, a, r. Beth? Cap. C, a, p. Beth?
et. Beth? Tap, t-ap. Ardderchog, da iawn chi. Hwyl am nawr. I lawr a chodi fel roced, seithi drwy'r awyr ar gian fawr am sbri. I lawr a chodi fel roced, whoosh, drwy'r awyr dyna ni. I lawr a chodi fel roced, seithi drwy'r awyr ar gian fawr am sbri. I lawr a chodi fel roced, whoosh, drwy'r awyr dyna ni.